few moments later. I got so motherfucking design on right now. Bring it down, bring it down, bring it down. I got 3 old guys on the block. Karakteristik umum balance scorecard. Komprehensif. Scorecard memperluas perspektif yang dicakup dalam mengukur kinerja. Dari yang sebelumnya hanya terbatas pada perspektif pelanggan, perspektif proses bisnis internal, serta perspektif pembelajaran dan pertumbuhan. Koheren, balance scorecard mewajibkan personal untuk membangun hubungan sebab akibat di antara berbagai sasaran strategis yang dihasilkan dalam perencanaan strategis. Setiap sasaran yang ditetapkan dalam perspektif non-keuangan harus memiliki hubungan kausal dengan sasaran keuangan baik secara langsung maupun tidak langsung. Yang ketiga yaitu keseimbang. Keseimbangan di antara keempat perspektif dalam balance scorecard yang dihasilkan oleh sistem perencanaan strategis sangat penting untuk menghasilkan kinerja keuangan yang berjangka panjang. 4. Terukur. Balance scorecard mengukur sasaran strategis yang sulit untuk diukur. Sasaran strategis di perspektif pelanggan, proses bisnis internal, serta pembelajaran dan pertumbuhan merupakan sasaran yang tidak mudah terukur. Namun, dalam balance scorecard, ketiga perspektif non-keuangan tersebut ditentukan ukurannya sehingga dapat mewujudkan untuk mengukur kinerja perusahaan. Strategi perusahaan dan balance scorecard. Strategi perusahaan adalah rencana jangka panjang yang dirancang untuk mencapai tujuan dan visi perusahaan. Strategi ini melibatkan pengidentifikasian sasaran, pengembangan rencana tindakan, dan alokasi sumber daya yang tepat untuk mencapai tujuan. Salah satu alat yang dapat digunakan untuk mengukur dan mengelola kinerja strategi perusahaan adalah balance scorecard. Balance scorecard adalah suatu kerangka kerja yang digunakan untuk mengukur dan mengelola kinerja suatu organisasi dengan pendekatan yang seimbang. Konsep ini pertama kali diperkenalkan oleh Robert Kaplan dan David Norton pada tahun 1992. Balance scorecard dirancang untuk memberikan pandangan yang komprehensif tentang kinerja organisasi melampaui fokus tradisional hanya pada aspek keuangan. Kaitan kompensasi dengan balance scorecard. 1. Kompensasi dan balance scorecard memiliki hubungan walaupun tidak secara langsung. Keduanya dapat bekerja sama untuk meningkatkan kinerja karyawan dan pencapaian strategi organisasi. Kaitannya yaitu motivasi kinerja. Balance scorecard yang dirancang dengan baik dapat memberikan kejelasan kepada karyawan tentang bagaimana distribusi mereka terkait dengan tujuan strategi organisasi. Dengan pemahaman ini, kompensasi yang dirancang berdasarkan pencapaian tujuan tersebut dapat memotivasi karyawan untuk berkinerja lebih baik. Yang kedua yaitu kompensasi dan balance scorecard atau BSC memiliki hubungan penting dalam hal motivasi dan pengukuran kinerja karyawan. Keduanya tidak langsung terkait, namun bisa saling mempengaruhi. Balance scorecard atau BSC sebagai alat ukur pencapaian strategi menghubungkan kompensasi dengan target kinerja. Jika pencapaian target tertentu dalam BSC dikaitkan dengan bonus atau kenaikan gaji, karyawan akan lebih termotivasi untuk berprestasi. Misalnya, bonus diberikan untuk pencapaian target kepuasan pelanggan yang tinggi atau perspektif pelanggan dalam BSC. 3. Kompensasi dan balance scorecard atau BSC memiliki hubungan penting
dalam pengelolaan kinerja karyawan dan pencapaian tujuan organisasi. Keduanya tidak bisa berdiri sendiri, namun saling mempengaruhi. BSC sebagai dasar penetapan kompensasi, indikator kinerja dalam BSC dapat digunakan untuk menentukan kriteria penilaian kinerja karyawan. Dengan demikian, kompensasi bisa diberikan berdasarkan pencapaian target yang selaras dengan strategi organisasi secara keseluruhan, tidak hanya sebatas pencapaian finansial semata. Karyawan yang melihat adanya hubungan antara kinerja mereka dengan imbalan yang diterima akan lebih terpacu untuk berkontribusi pada pencapaian tujuan organisasi. Perspektif dari Balance Scorecard. Kaplan dan Norton tahun 2000 menyatakan bahwa BSC menyediakan metode bagi para manajer untuk pengukuran kinerja secara komprehensif agar perusahaan menjadi unggul. Konsep BSC terdiri dari 4 sumber perspektif meliputi 1. Perspektif keuangan, yaitu pendanaan utama yang mandiri di perguruan tinggi. 2. Perspektif pelanggan, yaitu memenuhi kepuasan mahasiswa dan pengguna lulusan sebagai konsumen eksternal. 3. Perspektif proses bisnis internal, yaitu menyelenggarakan proses pendidikan tinggi yang terbaik sesuai kompetensi utama perguruan tinggi. 4. Perspektif belajar dan tumbuh, yaitu meningkatkan kemampuan karyawan, didukung sistem informasi dan iklim organisasi yang sejalan dengan perbaikan dalam penyelenggaraan pendidikan. The Balance Scorecard. Measuring a company's performance is important. If something doesn't get measured and reported, then probably nobody in the company will be paying much attention to it. Traditionally, companies have relied on financial indicators in order to measure their performance. This worked well when most of a company's assets were physical and could be reflected in a company balance sheet, such as machines, buildings, and cash. However, these days, a company's success no longer depends primarily on its physical assets, but more on the less tangible factors such as the loyalty of its customers, the efficiency of its work processes, or the skills of its employees. These important topics don't show up anywhere on the company's financial statements, so we cannot track their progress by just looking at financial performance indicators. That is why Professor Robert Kaplan of Harvard Business School and management consultant David Norton developed the Balance Scorecard. They argued that, just as a pilot relies on more than one measure in order to fly a plane, managers need a broad set of performance indicators to lead a company towards success. In the Balance Scorecard, the company vision and strategy are at the center and are surrounded by measures along 4 perspectives: financial, customer, internal business process, and learning and growth. Let's have a look and see how the Balance Scorecard works. First, we draw the 4 dimensions. In the center, we write the vision or mission of the company. Say you run a coffee shop company and your goal is to become the best coffee shop in your city by serving delicious coffee and providing excellent service. Then we can start defining measures for each of the 4 dimensions. The financial measures reflect what the company's shareholders ultimately care about, including things like sales, gross margin, and net profit. However, your coffee shop can only have financial success if it has lots of happy and loyal customers. So in the customer dimension, you can measure how many customers you serve each month and how satisfied they are with your coffee. In order to do well along the customer dimension, a company must do its work well. This is measured by the business process perspective and deals with the question, what must we be good at in order to succeed as a business? Performance indicators here can include the time taking to process an order, time needed to prepare a coffee, and the number of complaints or quality incidents. Finally, a company needs to keep on learning and improving. The question, can we continue to improve and create value, is captured in the learning and growth perspective, with measures that can include the skills acquired by company employees or the development of new items on the menu. In the end, all measures are related to each other.
Only qualified baristas will be able to make good coffee and serve customers well. And only with good coffee and excellent service do customers come to your coffee shop, which in turn will lead to good financial results. So, to perform well financially in the future, companies need to do well on the customer, business process, and learning and growth dimensions today. This is why financial results are referred to as lagging indicators, since they tell us about past performance. Results related to the non-financial dimensions are called leading indicators. They give us information about future performance and need to be managed today in order to get good financial results tomorrow. The Balanced Scorecard can serve as a performance management system for the entire company. As an example, for the customer dimension of the Balanced Scorecard, say your coffee shop wants to maximize the number of customers and the level of customer satisfaction. It can then set specific targets for each of these goals and define a range of actions in order to reach these goals. Once this is done, the company can use the scorecard to track progress and take any corrective actions that may be needed. In this way, all the actions of a company are aligned with each other and contribute towards reaching its overall goal. That concludes the Balanced Scorecard. Check our other videos for more insights. Brought to you by Sim Institute.